Batugay'ı arabasına bindirin. Yola düşülsün. Ben hallederim. Damat. Hadi. Hadi kardeşim. Gel. Hanım. Baksı kadın düşünde kara bulutlar görmüş. Gök Tengri'ye bir adak versek. Alkış edip bir işaret istesek. Bir olurunu alsak. Akşam konak otağında verirsin Adahan Hatun. Güntepe'ye varmadan çıkalım yola. Haydi. Olur hanım. Gök Tengri, yolunuza akarsu çıkarsa sığ geçit versin. Yüce dağ çıkarsa yüksek aşıt versin. Su gibi gidip su gibi gelesiniz.